Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, Arni Angsam abirta pini langpon-ik tha. PGR lapen VGR aputhak sodak pen KSA lapen KSYC lapen kaprek kaprek hamphang asong atum sodak pen kachesongpon. Sonsi Karbi Anglong ahempi Diphu along KSA, KSYC lapen prekjam hamphang asong atum sodak pen kachesongpon. Kachesongpon ahut kaningjepon ke Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong atum PGR, VGR alongle tharle haihedetsi lapu laben pen ningkan isi papleng rong ke isi ningduk meme alamlo pusi ningjepon. Lapen kachesongpon ahut kaningjepon ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chobaidet, chobaidet pusi ase kethe pen hang tarampon. Lapen PGR, VGR alongle tharle thekthelo, tharle thekthelo pusi kehang sarang pedopon. Lasi PGR, VGR alongle tharle non, tharle non pura kachesong arat atum ase angtong chibipon. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang amohor mate aphoto selamponsi kachesong arat atum chardom chardi pensi PGR, VGR alongle tharle haihelo pura kachardom asai setame kedeng pedopon. আপোনাৰ BLO যিমানখিনি আছে, গোটেইখিনি তেওঁলোকক মানে এপইণ্টমেণ্ট গোটেইখিনি কেঞ্চেল কৰি, অৰ্ডাৰখিনি কেঞ্চেল কৰি দিয়া এটা কথা আছিলে। বাৰু সেইটো বেলেগ কথা। কিন্তু আজিলৈকে 1 বছৰ হৈছে, 1 বছৰ হোৱাৰ পাছতো তেওঁলোকে যে এমাহৰ পিছত কৰিম, ইলেকশ্যনৰ আগত কৰিম, ইলেকশ্যনৰ পিছত কৰিম বুলি প্ৰত্যেকটো বাৰে বাৰে তেওঁলোকে কাৰ্বিসকলক বিশ্বাসঘাতক কৰিছে। সেইখিনি বিশ্বাসঘাতক কৰা আজি 1 বছৰ পাৰ কৰিলে। এতিয়া 1 বছৰ পাৰ কৰাৰ পাছতো এতিয়া কাৰ্বিসকলে কাৰ্বিসকলৰ মাত মাতি আজি পৰ্যন্ত আহি আছো, যাতে কাৰ্বিসকলে এটা সুৰক্ষিত এটা নিজৰ স্থান, নিজৰ এলেকা, যাতে আমি কাৰ্বিসকলে যাতে গোটেইখিনি নিজৰ মাটিখিনি যাতে কাৰ্বিসকলে পায়, কাৰ্বিসকলৰ প্ৰতি কোনো ধৰণৰ অত্যাচাৰ নহয়, কাৰ্বিসকলে যাতে নিলাজ হ'বলগীয়া নহয়, কাৰ্বিসকলে নিজৰ মাটি ভেটি কেনে আমি সংৰক্ষণ কৰিব পাৰোঁ, সেইটো লৈ পেলাই মাত মাতি মাতি আজি 1 বছৰ পৰ্যন্ত আমি পাৰ কৰিছোঁ। কিন্তু আজিলৈকে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত যিটো অসম চৰকাৰ, আজিলৈকে কোনো এটা সিদ্ধান্ত লোৱা নাই, কোনো এটা প্ৰতিক্ৰিয়া আমি দেখা পোৱা নাই। তাৰ পাছতো কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং, অমৰ সিং টিছো, সাংসদ, ইয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই প্ৰত্যেককেইজন আজিলৈকে কোনো এটা মাত মাতা নাই বা কাৰ্বিসকলৰ দাবী বা কাৰ্বিসকলৰ যিটো ইচ্ছা, যিটো আকাংক্ষা, সেইটো পূৰণ কৰাৰ কাৰণে আজিলৈকে কোনো এটা সিদ্ধান্ত তেওঁলোকে লোৱা নাই। সেইকাৰণে আমি আজিৰ পৰা আমি আন্দোলনখিনি আমি কৰাখিনি আৰম্ভ কৰিছোঁ। সেই আন্দোলনখিনি যাতে আমি যেতিয়ালৈকে আমাৰ দাবীখিনি পূৰণ নহয়, যেতিয়ালৈকে কাৰ্বিসকলৰ সন্মান আমি নাপাওঁ, যেতিয়ালৈকে কাৰ্বিসকলৰ মাটি আমি উভতাই আমাক নিদিয়ে, তেতিয়ালৈকে আমি আন্দোলনখিনি আগুৱাই লৈ যাম। আৰু আজিৰ পৰা 1 বছৰ পাৰ কৰাৰ পিছত আজিৰ পৰা আমি আন্দোলনখিনি বিভিন্ন ধৰণৰ আলোচনাখিনি আজিৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰিব গৈ আছোঁ। সেইটো। বাধ্যবাধকতা থাকে, ষ্টেটৰ বাধ্যবাধকতা থাকে, এইবিলাকৰ ওপৰত সেইকাৰণে কৰিব নোৱাৰে। গতিকে এইটো নহয়, আচলতে এতিয়া উচ্চ ন্যায়ালয়ৰ পৰা তাত এটা PIL file কৰিছে। ফাইল কৰাৰ পাছত তাত বৰ্তমান সেইকাৰণে তাৰ পৰা ছাব জুডিচ দিয়া হৈছে, সেইকাৰণে ইভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰিব। ঠিক আছে, আমি মানিছোঁ। কিন্তু আজি PGR-ৰ কাৰণে এটা PIL আছে, PIL দিয়াৰ পাছত উচ্চ ন্যায়ালয়ৰ পৰা এটা PIL দিয়াৰ পাছত তাৰ পৰা এটা সিদ্ধান্ত লৈছে যে যাতে PGR-খিনি এটা ইভিকশ্যন নকৰিব নালাগে। কিন্তু VGR কাৰণে এতিয়ালৈকে কোনো এটা অৰ্ডাৰ দিয়া নাই। VGR এলেকাত তাত ইভিকশ্যন কৰিব পাৰে, কিন্তু আজিলৈকে পৰিষদৰ পৰা কোনো এটা সিদ্ধান্ত লোৱা নাই। আৰু পৰিষদৰ পৰা কিছুমান কৰিব পৰা কাম আছে, য'ত নেকি PGR, VGR এলেকাত তাত হয় উচ্ছেদ কৰাৰ কাৰণে এইটো বৰ্তমান এখেতে বাধা দিছে, কিন্তু পৰিষদৰ পৰা কিছুমান কৰিব পৰা আছে, য'ত নেকি তাত অবৈধভাৱে তাত বসবাস কৰিছে, বেদখলকাৰী হিচাপে তাত আছে। গোটেইখিনি জনাৰ পাছত তাত এতিয়ালৈকে যিহেতু অবৈধভাৱে আছে, তেনেহ'লে আজিলৈকে তাত কেনেকা গোটেইখিনি ভোটাধিকাৰ কেনেকা পাই আছে, তাত কেনেকা বিজনেছ কৰিব পাইছে, তাত যিমানখিনি হাজাৰ হাজাৰ মাটি বিঘা আছে, তাত 9000 কিমান বাকী মাটি এতিয়া আছে, সেইখিনি মাটি আজিলৈকে অল্ডেষ্ট চিটা, আটাইতকৈ পুৰণা যিটো আমাৰ চিটা বহী আছে, সেই চিটা বহীটো তাত গভৰ্ণমেণ্ট লেণ্ড বুলি তাত মেনশ্যন কৰি ৰখা আছে। অৰ্থাৎ যিমানে গেজেট নটিফিকেশ্যন থাকক নাথাকক, সেই মাটিটো হৈছে কাৰ্বি আংলঙৰ মাটি বা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মাটি। তে সেই মাটিখিনি হৈছে এইটো কাৰ্বিসকলৰ মাটি। সেইকাৰণে এইটো থাকক নাথাকক, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ পৰা কিছুমান ক্ষেত্ৰত পূৰণ কৰিব পৰা তেনেকুৱা আছে, কিন্তু সেইখিনি আজিলৈকে পূৰণ কৰা নাই। গতিকে আমি দাবী কৰিছিলোঁ, যাতে যেতিয়ালৈকে ইভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰে, প্ৰথমটো হৈছে ইভিকশ্যন কৰিব নোৱাৰাৰ আগত ভোটখিনি যিমানখিনি ইলেক্টৰেল ৰোল আছে, ভোটাধিকাৰখিনি সেইটো আপোনালোকে বন্ধ কৰক। তাত যিমানখিনি এলেকাত আছে, তাত BLO-খিনি তাত গোটেইখিনি কেঞ্চেল কৰক। তৃতীয় হৈছে তাত PRC দিয়া বন্ধ কৰক। তাৰপাছত তাৰ চতুৰ্থ হৈছে তাত গোটেইখিনি মাটি আছে, ফ্ৰী লেণ্ড আছে, সেই ফ্ৰী লেণ্ডখিনি তাত চিজ কৰক, যিহেতু সেইটো চৰকাৰৰ মাটি। কিন্তু আজিলৈকে এই ইভিকশ্যনটো বাদ দি পেলাই, উচ্ছেদটো বাদ দি পেলাই, কিন্তু আজিলৈকে সেই আমাৰ গোটেইখিনি চাৰিখন যিটো দাবী আছে, সেইটো আজিলৈকে পূৰণ কৰাৰ কাৰণে চেষ্টা কৰা নাই। আৰু সেই চাৰিখন যিটো আমি দাবী আমি উত্থাপন কৰিছো, সেই দাবীক লৈ পেলাই আজিলৈকে উচ্চ ন্যায়ালয়ে কোনো এটা সিদ্ধান্ত লোৱা নাই। সেইটো স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ কৰিব পৰা ক্ষমতা বা স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ হাতত সেইখিনি দক্ষতা আছে বা ক্ষমতা আছে। কিন্তু স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদত ৰাজনীতিৰ ক্ষেত্ৰত নিজৰ লাভৱানৰ কাৰণে, ৰাজনীতিৰ নিজৰ স্থিৰতাৰ কাৰণে সেইটো তেওঁলোকে কৰিব বিচৰা নাই। আৰু যিহেতু কৰিব বিচৰা নাই, সেইখিনি যাতে নিজৰ সন্মান ৰক্ষা কৰাৰ কাৰণে, যাতে নিজৰ সুৰক্ষিতৰ কাৰণে সেইখিনি আমি কেতিয়াও ধৈৰ্য নকৰোঁ আৰু সেইটো কেতিয়াও আমি সেইখিনি ক্ষেত্ৰত এৰি নিদিওঁ। সেইটো যেতিয়া পৰাপক্ষত আমি এইটো আন্দোলন কৰি আগুৱাই লৈ যাম। সেইটো হাই পাৱাৰ কমিটি এইটো কাম নাই। হাই পাৱাৰ কমিটি হৈছে জাষ্ট এইটো পলিটিকেলি এটা কিছুমান ক্ষেত্ৰত অকণমান মেনিপুলেট কৰাৰ কাৰণে, অৰ্থাৎ তেওঁলোকে যিহেতু আমি যিমানখিনি আমি আন্দোলন কৰিছো, সদায় হাই পাৱাৰ কমিটিৰ কথাই কৈ থাকে, কিন্তু হাই পাৱাৰ কমিটিৰ ক্ষমতানো কি আছে? হাই পাৱাৰ কমিটিত কোন আছে? তাত আচলতে হাই পাৱাৰ কমিটি গঠন কৰাৰ কোনো কাম নাই। স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদত প্ৰত্যেকটোৰ ক্ষেত্ৰত এটা বিভাগ আছে, সেই বিভাগৰ কৰ্তৃপক্ষসকলে তেওঁলোকে গোটেইখিনি কাম কৰিব। সেইটো হাই পাৱাৰ কমিটি নহয়, সেইটো হৈছে এডভাইজৰী কমিটি। সেইটো হাই পাৱাৰ কমিটি নহয়। হাই পাৱাৰ কমিটি কি হয়? হাই পাৱাৰ কমিটি কোনো এটা ক্ষেত্ৰত যাতে এটা গোটেইখিনি সিদ্ধান্ত ল'ব পৰা ক্ষেত্ৰকে এটা হাই পাৱাৰ কমিটি বুলি কোৱা হয়। কিন্তু সেইটো আচলতে সিদ্ধান্ত ল'ব পৰা কোনো এটা কমিটি নহয়, সেইটো হৈছে এটা এডভাইজৰী সেই কমিটি। আৰু সেই এডভাইজৰী কমিটিক আমি কৈ থাকিলে বা সেইখিনি ক্ষেত্ৰত আমি বাৰে বাৰে আমি ৰাইজৰ মাজত ওলাই থাকিলে সেইটো আমাৰ একো নহ'ব। সেইকাৰণে হাই পাৱাৰ কমিটি কাম নাই ইয়াতে। PGR VGRটো ইভিকশ্যন হোৱা নাই, কিন্তু এতিয়া জি লেন্সতো ইভিকশ্যন হৈছে, এইটো কথাত কি ক'ব বিচাৰে? নাই, সেইটো সেইকাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং বহুখিনি ক্ষেত্ৰত, বহুখিনি ঠাইত, বহুখিনি জাগাত বিভিন্ন বিভাগৰ যিখিনি ডিপাৰ্টমেণ্টেল লেণ্ড গোটেইখিনি UP বিহাৰৰ পৰা আহি পেলাই গোটেইখিনি মাটি দখল কৰিছে। খেৰণিত তাত departmental soil conservation land তাত দখল কৰিছে, খেৰণি গাৰ্লছ স্কুলৰ মাটি তাত দখল কৰিছে। ইয়াত বকুলিয়াত তাত ইৰিগেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ তাত ডিপাৰ্টমেণ্টেল লেণ্ড তাত দখল কৰি পেলাই গোটেইখিনি বিহাৰী আৰু বঙালী সকলে গোটেইখিনি দখল কৰিছে। কিন্তু আজিলৈকে কিন্তু সেই গোটেইখিনি ডিপাৰ্টমেণ্টেল যিমানখিনি বিভাগৰ যিমানখিনি মাটি আছে, সেইটোত UP বিহাৰৰ পৰা আহি পেলাই গোটেইখিনি মাটি দখল কৰিছে। কিন্তু আজি তাত ইভিকশ্যন কৰিব পৰা নাই। কিন্তু জি লাংচত মাত্ৰ তাত কাৰ্বিসকল 15-10 ঘৰ আছে, সেইটোত কিন্তু ইভিকশ্যন কৰিব পাৰিছে। এতিয়া জি লাংচত wild life century হ'ব পাৰে, কিন্তু ৱাইল্ড লাইফ চেঞ্চুৰী যেনেকুৱা তেওঁলোকে ব্যৱহাৰ কৰিছে, যেনেকুৱা তেওঁলোকে জি লাংচত ইভিকশ্যন কৰিছে, ঠিক তেনেদৰে বিভিন্ন বিভাগৰ বিভিন্ন ডিপাৰ্টমেণ্টেল তাতো ইভিকশ্যন কৰক। কিন্তু অকল কাৰ্বিসকলক কিয়? কাৰ্বি নিজৰ জাগা, নিজৰ স্থান, কিন্তু আমি বেলেগক উচ্ছেদ কৰাটো সেইটো পাহৰি পেলাই আমি নিজৰ ওপৰতে আমি অত্যাচাৰ কৰা সেইটো আমি দেখি আছো। সেইকাৰণে আমি সেইখিনি ক্ষেত্ৰত আমি নামানো বা সেইখিনি ক্ষেত্ৰত আমি ধৈৰ্য নকৰোঁ সেইটো। West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen pherangke amei ingni pon. West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo Inglong Birik arong along There achiklo niphai 1 arni West Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen pherangke amei ingni pon. Pherangke amei kangni pon angkok alamthe ke non kevangji There achiklo niphai 4 arni APHLC NGO atum meipi padoponji bangso along West Karbi Anglong Labour Union 1 abitung atum tame paledunpo lapen ke West Karbi Anglong Labour Union 1 atum tame James Hanse kejapon APHLC NGO asong along cherap chetodunpo pusi lamthe paklangpon. Pherangke amei along West Karbi Anglong Labour Union 1 meiphu Manav Kramsa, Publicity Chetro Teron lapen kaprek kaprek labour along members atum chetongdun. Kopi apotsi James Hanse kejapon APHLC NGO along kacherapdunji pulo tangte West Karbi Anglong Labour Union 1 atum setame cherap chetodun nangkoklo puta tangte Karbi Anglong arat akar-i Article 244A hemprek aputhak kachesongji aphan apotsi cherap chetodunpo. Lapen de West Karbi Anglong Labour Union 1 atum tame kedamtang anta border akesung pen kedanglok kaprek kaprek Karbi arat akesung along tame cherap chetodun bomlo. Lasi APHLC NGO James Hanse asong atum tame lahai akemang keklem kepachun ponji thekdunlong pensi cherap chetodunpo pusi West Karbi Anglong Labour Union 1 meiphu Manav Kramsa pen lamthe paklangpon. Borthol pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Kardom. Pini nelitum ladak Labour Union pen ladak West Karbi Anglong penlo. Lasi nelitum pini Aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan nelitum la Labour Union pen isi pachini ke lalo, non kevangji tarik 4 laso akimi lo non APHLC All Party Hills Conference lo alanglitum. Lasi nelitum la Labour Union atum sitame alanglitum alongsi hala akehai James Hanse alanglitum alongsi nelitum Labour Union sitame cherapdunlo. Lasi pini kachinghon Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum labangso alamthe pen nelitum pachinilo. Athe ilitum All Party pulote isi hemprek jongsi ilitum abangphutin ta ilitum akenangsot pulote ilitum isivet keklem pen ke un-e apotsi kadokave cherap rapet pensi ilitum klempon unji. Lapotsi nelitum abangke All Party APHLC pu amatsi nelitum abangke alanglitum alongsi James Hanse akehai atum alongsi nelitum la Labour Union West Karbi Anglong lapen nelitum la East Karbi Anglong atum sitame nelitum cherapdunlo. Athe ilitum arjiding klui pen ilitum akar-i hemprek apharman aphan isi isi pen kachesong ta vang-olo. Lasi laso kechun cherek ajoinesi pini arni abangke ilitum la political party kedo-an lapen organization kedo-an pu abangke ilitum kachingrum abangke akenangsotlo. Lasi abangphutin atum ta labangso alamthe along abangke ilitum kechokdun jamjedet abangke akenangsot. Chokdun jam pulote keklemji atum ta klem thekthedetpo. Lasi ilitum abangke eklaivet pen, ining ingthir-et pensi ilitum labangso James Hanse akehai atum along sitame ilitum kadokave ta cherap chetudun dampo. Athe All Party pulote ilitum alanglitum pulo je kedo-an political party aphan sitame lapen kedo-an organization atum aphan tame chingkiponetpo lapen khang rapet nang lapen klem rapet nang pusi alangli James Hanse akehai atum sitame pulo. Lasi laso abangke nelitum Labour Union pen sitame ning aklong pen chedondunlo lapen ning aklong pen alanglitum labangso kedeng thek abangke alanglitum James Hanse akehai atum aphan sitame labangso kachoro abang nelitum sitame Labour Union pen ta dengdunlo. Lasi ilitum abangke kaningjedun thapthedetji abangsi ilitum akenangsotlo. Athe chokdun jam pulote ilitum ke keklemji aphan abangke alanglitum ta klem thekthedetji. Lasi ilitum chokdun jamjedetji aphansi neli Karbi Anglong arat aphan, West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong lapen NC Hills la Longthom a-district atum sitame ilitum kehili jam pulote hajar asai ta ilitum un-e. Lasi kehililedetji abangsi ilitum akenangsotlo. Lasi nelitum la Labour Union pen sitame un-an pen nelitum ta cherapdunpo. Lasi nangli lapen neli ilitum kadokave ta hemprek ke ilitum ar-i do. Lasi laso ajoine, laso apharman aphansi nelitum abangke labangso James Hanse akehai atum along cherapdun nangkoklo. Lasi kaprek kaprek korte atum sitame labangso alamthe along ke kaningjedundedetji aphansi nelitum abangke chiningrilo. Lapen non kevangji tarik 4 arni sitame armung kachejeng padoji. Lasi laso ahut sitame kadokave ta cherap chetudunji aphansi nelitum ning aklong pen mane nangkedun-etji aphansi nelitum la Labour Union pen sitame chiningrilo. Lapen nelitum la Hills Forum, mane laso APHLC, laso abangke nelitum labangso kapangrum ateng pulote mesen pusi nelitum abangke theklonglo. Lasi labangso alamthe anchotlo. Nelitum la kedamtang sitame la nelitum la Labour Union pen sitame border aphuthak ta penang an adim nelitum ta kisuman adim cherapdunlo. Lapen nelitum la lang kethe sitame nelitum la Labour Union atum ke mane cherapdunlo. Lasi kamememe asai along mai nelitum kedamtang sitame cherapdunbomlo. Lasi non abangke ladak la All Party Hills Leader pu abangke ladak alanglitum border aphuthak sitame alanglitum kabor-i do lapen ke kaprek asai along la sitame alanglitum labangso Hills Forum abangke cherapdun nai pu alamthe lason thom son phli alamthe pensi nelitum la Labour Union atum sitame cherap labangso asai along cherapdunlo. Lasi nelitum kedamtang sitame prekjam asai along ta nelitum cherapdunlo. Lasi non ilitum akar-i Article 244A laso aputhak along klem rap pen ajoine si nelitum sitame cherapdunlo. Lasi laso alamthe abangke dak industry lo, lapen non kevangji sitame company lo, si nelitum labour union atum aphan abangke la nangkachingki pon abang dovek nang, 100% lo lake. Jongsi nangkachingki pon aphan jongsi labangso asai dengde pulote nelitum la labour union pen ke mane ladak Karbi Anglong along laso asai ke dengle lapen denglongle. Lasi nelitum labour union atum aphan abangke la hajar le punon 100% lo lake, nelitum labour union atum aphan nangchingki ke pulote upai ave lake. Lasi nelitum aron do, lasi labangso asai along jongsi ilitum ladak klemji pusitame labangke nelitum labour union atum aphan chingkivek nang. Lasi chingki ke pulote lake mane kechokche akethe tan abangke dokokpo. Lasi ajat asai punon monit mati di, lasi kachingki kachethan pensi ajat asai ta ilitum klem pon un-e lapen deng pon un-e, lapen ajat pen non dak nangbi longle, nangbi ri pu abangke pu un-e sitame ilitum ladak keduk kelak arat sitame do, lasi laso kachingki abangke lake kenangsot lo. Lasi nelitum labour union pen sitame labangso asai abangke nelitum hainu ta pudunde lapen me ta pudunde sitame nelitum labour union atum aphan ke lake kachingki ning aron thepik khangjang do lake. Lalo lasi Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum jongsi labangso asai deng pusitame lake labour union atum aphan chingki ning aron thedung do lake. Lalo neli kachinghon council atum aphan sitame pachinilo. Lasi labangso asai abangke mane ilitum ladak Assam along kedo arat atum sitame akaprek kaprek a Bangalore, Chennai, Kerala lahai kachongdat atum dopik khangjang hajar hajar amonit do, lasi lahai atum aphan jongsi ilitum akaprek a state along padamde dak jongsi pachoklem long nangji pulote labangke ilitum methang pilo pupo, ilitum responsible do, lasi akithitang kachevan lason ta ilitum akaprek a state along pen kevan dopiklo, lasi laso abangke nelitum labour union pen abangke chokche pu abang pudamde melo sitame labangso abang nelitum labour union atum aphan chingki ning lapen industry along ke labour union atum ta ka-control do ning do, lasi labour union la nelitum East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen nelitum NC Hills la Longthom district si la neli keja labour union abangke registration korilo, lasi laso kachingki ning pu abangsi nelitum pen ke mane choningrilo. PGR lapen VGR aputhak sodak pen KSA lapen KSYC lapen kaprek kaprek hamphang asong atum sodak pen kachesong pon. Sonsi Karbi Anglong ahempi Diphu along KSA, KSYC lapen prekjam hamphang asong atum sodak pen kachesong pon. Kachesong pon ahut kaningje pon ke Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong atum PGR, VGR alongle tharle haihedetsi lapu laben pen ningkan isi papleng rong ke isi ningduk meme alamlo pusi ningje pon. Lapen kachesong pon ahut kaningje pon ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chobaidet, chobaidet pusi ase kethe pen hang taram pon. Lapen PGR, VGR alongle tharle thekthelo, tharle thekthelo pusi kehang sarang pedo pon. Lasi PGR, VGR alongle tharle non, tharle non pura kachesong arat atum ase angtong chibi pon. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang amohor mate aphoto selam ponsi kachesong arat atum chardom chardi pensi PGR, VGR alongle tharle haihelo pura kachardom asai setame kedeng pedo pon. কিছু পয়সা নাই। Aning kumani nino, Tuliram Ronghang aning hang ni ichen ya. Kali lake Tuliram Ronghang kali ni so keklem ison lake. Kadokave Karbi Anglong arat chinilo. Lake pina ke, kaprek ningje po keklem kaprek. Karbi Anglong along le ningje pipi pulo bang home ke. Amat chipi je je lang. Lasi nelitum pini dapat kachesong mai lo pujang. Non ni prang ke nang arni ke Karbi Anglong atok ano mangprong mangprong. Kachesong ti tu ji. Lasi nelitum kachesong. Lasi dapat itu pujang lo je. Kachesong abang ke non an suse. Kachesong ahir tangtang thuji nelitum. Tuliram Ronghang kachari sorkar si. Angtan men nangchongvir hapajit bom la. Karbi apharman nangchap chebom lang te. Itum lan suse song tang, lan suse song si itum. chingrum thuji. Lasi itum chinilo kadokave ta, Tuliram Ronghang kachari sorkar aphan, Karbi Anglong atok atok isi ujang atok ke PGR, VGR along le anta melang chongme aphan tharle nai, kopi ta kaparli. Labangso Tuliram Ronghang kachari sorkar Karbi amena, aok abi aphansi PGR la Jilangso pen kaplungji pu abangke mantuji tangte. Laton plung ini plung name, setabe PGR, VGR kedo atum aphan, latum plung paplang. Asap ta ilitum. Tuliram Ronghang kaningje kong ke. Ini kita bilang. Karbi Anglong le ichat apa kono. Ilitum Karbi atum chingrum pek pen kachesong. PG pu aphuthak nanglitum kopilo? Kali lake Tuliram Ronghang kaningje ason keklem ason lake. Kadokave Karbi Anglong arat chinilo. Lake pina ke kaprek ningje pu keklem kaprek. Karbi Anglong along le ningje pu ke pulo bang home ke lake election pakai blok ya. Lake Tuliram Ronghang henlo itum pulo ke dak ta. Tuliram Ronghang henlo Karbi Anglong ke thina chubai sarpo lo. Lang banghu thai lo. Lake manghu, manghu ta, manghu ite ke kaprek lo ta. Karbi Anglong along kechubai sarpo si nai ke Tuliram Ronghang. Rat atum kipu Tuliram Ronghang ke poho pen si longle chojordet po. Aphuthak nanglitum chedon ni ma? Kopi ha? Tuliram Ronghang ke poho pen si longle chojordet po aphuthak. Poho pa kali Tuliram Ronghang ni hangling klem longle ladak ke. Apa property kali matir ke? Karbi Anglong lake Karbi akhei do property lake. Aning kumane nino Tuliram Ronghang lo madu. Aning hangling klem longle kami kali. Lai kroikre madu ne Karbi ra. Itum bola mali. Karbi Anglong arat si kroikre. PGR, VGR along lake ningkan isi plengdet ta eviction. Lahai ke. Bonta me Jilangso. Kendra Karbi Anglong pun pegang kemewa sai kali lo kono to. Kali lasi pulo ke. Tuliram Ronghang kaparli na. Kaparli na muni. Keklem ason, ini keklem ason, lasi itum ke pulo ke. Tuliram Ronghang ke masi. Aning hangling ke thap klem pulo ason.